Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Nay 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 nay. Çay həmişə bəzəkdir süfrəyə, süfrəmizə çay gəlsin çay. İç isti üfləyə, üfləyə, süfrəmizə çay gəlsin çay. Çayın dadı gözəl, özün adı gözəl. Elçi gələndə qapına, ona şirin çay ver. Yasa sevgilin adına, xoşbəxtliyə hay ver. Ona şirin çay ver. Yazdı yaydı payız qışdı, fərqi yox, gülümdə et çay qədər ərdi yox. Yazdı yaydı payız qışdı, fərqi yox, gülümdə et çay qədər ərdi yox. Olmasa besle içer şergimiz, süfremize çay gelsin çay. Desnalar yadlardan tergimiz, süfremize çay gelsin çay. Çaysız nahar olmaz, ne kış bahar olmaz. Çaydır her zaman içmeli, sana fayda var. Hem de pürengi seçmeli, bile gayda var. Sana fayda var. Чай, чай, чай. Когда Британия перекрыла поставки чая в Россию, субконтинента, в 1917 году русские были вынуждены начать выращивать свой собственный чай на грузинском побережье. Тогда, в 30-е годы, Зехни Дерин предложил создать узкую полосу на побережье с турецкой стороны границы. Производство чая в Турции главным образом началось в первые годы существования республики в восточной части Черноморского побережья. Многие из чайных плантаций сосредоточены вокруг города Риза и от грузино-турецкой границы до Трабзона, Аракли, Карадере. Чайные плантации местами уходят от побережья на 30 километров вглубь материка и поднимаются в горы на высоту около 1000 метров. В 1947 году была построена первая чайная фабрика в Ризе, а в 1965-м производство чая уже практически полностью обеспечивало потребности. Съемочная группа Мосдружбы побывала недалеко от города Трабзон на чайной фабрике «Ики Чай 2 чая». После короткого экскурса генеральный директор этой фабрики Кемал Кахраман отметил: 1986 yılından beri çay işiyle uğraşıyorum Trabzon'da. Sadece de çay işini yapıyoruz. Biz bulunduğumuz bu bölgeye geçen yıl fabrikayı taşıdık. Daha önceki yılda buradan 30 kilometre ileride Yomra ilçesi var, yine Trabzon'un. Мы с 1986 года занимаемся производством чая. Наш регион производит 30% чая Турции, и качество очень высокое, чем в Ризе. Вкус ближе к индийскому чаю. Наши чайные плантации молодые, 6-7 лет тому назад создавали, поэтому урожай получается высокого качества. Каждый день обрабатываем около 100 тонн зеленого чая. От этого получаем в чистом виде 17 тонн готовой продукции. Процесс производства чая занимает обычно около 6 месяцев и длится с мая по октябрь. Благодаря подходящим климатическим условиям удается выращивать и производить замечательный чай без использования каких-либо химических удобрений или добавок. В год 3 раза собираем урожай – в мае, июле и в сентябре.
Иногда четвертый раз тоже собираем чайные листы. Знаете, у людей есть свои чайные плантации, но нет фабрик. Они урожай сдают или государству, или фабрикантам. В общей сложности сегодня в Турции изготавливается в год 230-250 тысяч тонн чая. Получается, каждый человек в год использует около 3 килограммов продукции. В год нашу фабрику посещает более 50 тысяч туристов. Завяливание – это процесс, при котором содержание воды с 70-80% уменьшается до 50-55%. Происходит в специальных камерах, в которых регулируется уровень температуры и влажности. Скручивание листа – это операция, при которой экстракт сухого чайного листа распределяется по поверхности проката листьев. Скручивание осуществляется в специальных машинах, роллерах, которые сжимают лист и, не раздавливая его внешне, разрушают структуру листа на клеточном уровне. Таким путем высвобождается аромат листа и дается старт процессу окисления его воздухом. Таким образом, с момента скручивания начинается процесс ферментации. Важной задачей скручивания также является придание ему необходимого внешнего вида, для чего завяленный чайный лист свертывается винтообразно в трубочку. Ферментация является кульминацией биохимических процессов, происходящих при завяливании и скручивании, и наиболее важным процессом при производстве черного чая. За время ферментации скрученный лист в результате окислительных процессов приобретает другой цвет, и изменяются вещества, придающие горечь чайному листу. Сушка. Цель сушки – прекращение процесса ферментации под действием высокой температуры, удаление из листа излишней влаги до 3-4% и окончательное формирование качества готового чая. Тепловая сушка ферментированного чайного листа позволяет получить черный чай с характерным внешним видом, вкусом, цветом и ароматом. Сортировка. Это процесс, при котором сухой чай после сушки в печи подвергается сортировке на ситах разных номеров по толщине и качеству. Турция входит в первую пятерку по производству чая в мире. А сами турки шутят, что страна может быть и пятая по производству, но по потреблению точно первая. Biz teşekkür ederiz. Ata diyarına selamlar, saygılar. Herkese mutlu, huzurlu yaşantılar diliyoruz memleketlerinde. Чаепитие, душевная беседа за чашкой чая, имеет давние традиции. Уже в летописях встречаются первые упоминания о традициях чайных посиделок. Чай мы пьем из небольших прозрачных стаканчиков, похожих по форме на любимый всей страной цветок тюльпан. Говорят, что такая зауженная кверху форма позволяет дольше сохранять напиток горячим. Стакан здесь сменяется за стаканом, чайник кипит круглые сутки, и ни один разговор не обойдется без чая. Түрк дүйнөсүнүн мыкты продюсерлеринин, режиссерлорунун бирдикте болгон форумдун болушу менен кошо Анкарада Түрк дүйнөсүнүн 10-чу фильм фестивалынын гран-при салтанатын өткөрөбүз. Мындан соң ага катышкан фильмдерди 10 өлкөдө көрсөтөбүз. Бул фестиваль биз үчүн абдан маанилүү. Түрк дүйнөсүнүн маданияты менен искусствосу айкалышкан бир иш-чара. Ага ТИКА, Түрксой, Түрк дүйнөсү муниципалитеттер биримдиги колдоо көрсөтүүдө. Университеттер арасында Кыргыз Türk Manası Üniversiteti de manevi orunda eyleydi. Sanatını harmanladığımız bir festival. Бул фестивалдын дагы бир кызыктуу жагы, түрк мамлекеттеринен болгон үчүн биздин тарыхыбыз, дилибиз бир болгондуктан, маданиятыбыз жакын болгондуктан бири-бирине окшош болгон фильмдер болот. Бирок көпчүлүк учурда ошол эле коңшу Казакстан, Өзбекстан, Азербайжан же болбосо ошол эле Македониядан, Венгриядан келген фильмдерден дагы биз жаңы нерселерди үйрөнө алабыз да. Жаңы бир эски баягы колдонулбай калган сөздөрдү, каада салттарды чагылдырган фильмдерде катышат. Бул фильмдин өзгөчөлүгү ошол жанагы 10 мамлекет, 10 көпүрө бир фестиваль деген девиз менен өтүп атпайбы? Ошон үчүн биз жылда канчалык көп фильм тартылса, жылда жаңы бир ачуу, жаңы бир баягы жаңылыктарга ээ болуп атабыз да. Кыргызстанда тартылгандагы көптөгөн даректүү тасмалар тартылып келатат. Алардын баягы көпчүлүк учурда кээ бирөөлөр катыша албай калган себеби баягы түркчө билбегендиктен бул фильмде субтитр түркчө жазылыш керек да. Ошон үчүн мен ошол кыргызстандык коллегаларымды чакырып кетет элем. Эгерде субтитр жагынан түркчө которуу жагынан бир кандайдыр бир жардам керек боло турган болсо, бизге кайрылсаңыздар, биз да атайын
которуу бөлүмдөрү бар, агайлар бар, ошолор сиздердин ошо текстти которуп берип, ушул фестивалга, фильмдерде катышууга мүмкүнчүлүк түзө аласыздарбы өзүңүздөр? Түрк дүйнөсүнүн кино фестивалына жөнөттүк. Анда мен Оюнчу аттуу даректүү фильм тарттым. Ал фильмим, кыскача айтып кетсем, Көкбөрүчү Сейитбек Анарбек уулунун өмүр таржымалы баяндалат. Өзгөчө бул фестивалга катышкым келди, анткени ошол эле турмушту, жөнөкөй турмушту баяндап, аны менен катар ой жүгүртүп, байкоо жүргүзүп тарткан алгачкы фильмим болду. Болушунча аракет кылып тарттым. Фильмим 6 ай аралыгында тартылды. Буюрса, жакшы башкы байгелерди алам деген чоң үмүтүм бар. Ибадылла Ажыбаев бул фестивалга 2020-жылы катышып, гран-прини жеңип алган. Фестиваль түрк дүйнөсүн бириктирген, көп мүмкүнчүлүктөрдү ачкан жана шыктандырган иш-чара экендигин белгилейт. Түрк дүйнөсүнүн элдери ошол жерде өздөрүнүн мекениге болгон сүйүүсү болобу, же болбосо ошол өздөрүнүн чыгармалары болобу, баардыгы ошол фестивалда өздөрү көрсөтүп, ошол жерден түрк дүйнөнүн элдери бири менен бири таанышып, бири менен бири пикир алышып, биринен бири мастер-класста үйрөнүшүп, жакшы фильмдер тартканга жакшы өбөлгө болот. Фестиваль негизги эле бул фестиваль өзү режиссерлорду, жаңы чыгып келе жаткан режиссерлорду, керек болсо студенттерди дагы бириктирген өзүнчө бир площадка да. Көп нерсени үйрөнөсүң, өзүңдүн эмгегиңди көрсөтөсүң, сенин эмгегиңди баалашат, баалагандан кийин ал жерде дагы сага стимул пайда болот да. Дагы сонун кинолорду тартканга сен өзүңчө эле эме болуп каласың да, шыктанып каласың. Мен ошол жалпы түрк дүйнөсүндөгү элдерге биздин маданиятты, биздин үрп адатты, биздин салтты, биздин кыргыз элинин ким экендигини көрсөтүү үчүн тартам да. Бирок ошол байге болду, байгеден биринчиликти башкы байгени алып калып, мен күтүлбөгөн жерден болду, мага мен аябай кубанычта болдум. Биз эми ошол фильмдерди кандай тарзда баалайбыз? Бизге онлайн алдын ала ошол баягы кабыл алып бүткөндөн кийин 10 өлкөдөн катышкан ар бир жюриге линктерин жөнөтөт. Биз болсо ошол 10-бальный деп коет, 10 балдык система менен баалап ар бир фильмди. Анан кийин ошол баягы фестиваль өтө турган күнү жюрилер чогулуп, дагы бир жолу карап чыгабыз да фильмдердин. Кээ бир фильмдер баягы окшош сумманы алып калган фильмдер болуп калат. Ошолорду биз кайра отуруп карап, алардын режиссердук ишине, сценарийине, темасынын актуалдуулугуна, актёрдук ишине, оператордук ишине баарына карап чыгып, анан кайра баягы балдарды көрсөтүп, анан ошолордун арасынан эң мыктыларын тандайбыз. Калыстык жагынан ар бир өлкөдөн катышып аткан жюри бул профессионал жюрилер. Өзүнүн тармагында сценаристтер бар, режиссерлор бар, операторлор бар, актерлор бар. Ар бир мамлекет өзүнүн баягы өкүлүн ал жака жиберип аткандан кийин, албетте бул фестивалдын дагы баягы калыстар өзүнүн баягы акыйкат оюн берип, эң мыктыларды тандайт деген ишеничте. Festivalimizin birincisindeki Фестиваль жаңы уюшулгандагы биринчи фильм кыргыз фильми болчу. Кыргызстанда соңку убакта мыкты фильмдер тартылып жатат. Садык Шернияз ага бул фестивалдын башкы өкүлү болуп саналат. Артыкбай Сүйүндүковдун Көч фильми бар. Ошол фильм алгачкы жолу ушул иш-чарабызга катышкан. Манас университетинен студент жана башка таланттуу режиссерлор сыйлыктарга татыган. Каждый уголок Турции уникален. Традиционные блюда, сладости, изделия, нравы и привычки. Что может быть лучше, чем окунуться на денек в жизнь маленького турецкого городка? Мы в Эскишехире, или, правильнее сказать, в старом городе. Ухоженный и компактный город в северо-западной Турции, заметим, согласно решению саммита глав тюркоязычных государств, стал культурной столицей тюркского мира 2013 года. В начале XIV века Эскишехир, или Старый город, был столицей молодого османского государства. В начале XX полем сражения греческих войск с армией Турции. В начале 21-го это студенческий центр страны и турецкая Венеция одновременно.
Начнем наше путешествие по этому необычному городу и не забываем делать заметки. Официально население Эскишехира около 650 тысяч человек, но поскольку именно в этом городе расположился самый крупный университет страны и 4-й в мире, с сентября по май население города увеличивается вдвое. И это неудивительно, в университете ежегодно проходят обучение 880 тысяч студентов. Эскишехир очень компактный город, центр его разделен каналами реки Посрук. Эта часть города называется Адалар, или в переводе на русский «острова». Каналы как бы выделяют в небольшие острова часть города, что в какой-то степени напоминает Венецию. Именно поэтому после реконструкции набережных в 2008 году здесь начали ходить венецианские гондолы. В выходные желающие прокатиться по каналам Эскишехира выстраиваются в очередь. Одна прогулка стоит 15 лир с человека. Адалар или острова – любимое место студентов. С утра до глубокой ночи здесь работают многочисленные кафе, рестораны и бары на любой вкус. Кстати, излюбленный транспорт здесь – велосипед. И это неудивительно. Город расположился на равнине, поэтому передвигаться на велосипеде не составляет труда. И по-студенчески дешево. Выпив свежего чая на островах, мы отправились за курительными трубками. Одун-Пазар – так называется исторический и туристический район Эскишехира. Отреставрированные здания XIX века, пекарни и лавочки мясников, мастерские – на каждом шагу история. Мастерство и искусство, передаваемое из поколения в поколение. С виду обычная туристическая лавочка, украшения, изделия из морской пенки. Но это место одновременно и мастерская, которая 4 поколения подряд производит курительные пенковые трубки. Морская пенка – это пористый минерал, крупное месторождение которого находится в окрестностях Эскишехира. Пенковые трубки же появились в Европе в 1725 году, когда австрийский граф Андраси привез из Турции кусок морской пенки. Ради эксперимента граф предложил своему мастеру Карло Кавату сделать из пенки трубку. И на заметку, у трубки из пенки есть свои весомые преимущества. Она быстро нагревается, не горит, отлично впитывает влагу и не требует предварительного обкуривания. Возможно, именно поэтому пенковые трубки сразу же полюбили в Англии, Австрии и Германии. Мастера в этих странах вырезали на кусках минерала античные сюжеты и карикатурные портреты исторических деятелей. Сегодня практически все пенковые трубки делаются здесь, в Эскишехире. Работа ручная и требует талант скульптора. Мастера говорят, что только в процессе работы становится понятным, какой формы будет та или иная трубка и кто на ней будет изображен. Минерал диктует правила, а не мастер. Таким образом, сделать 2 идентичные трубки невозможно. И на заметку, из морской пенки здесь делают не только трубки, но и кольца, серьги и другие украшения. Нагуляв аппетит на островах и прогулявшись по историческому центру, мы отправились на поиски самого популярного блюда в Эскишехире. И каково было наше удивление, узнав, что это не что иное, как чебуреки. Оказывается, 70% жителей Эскишехира – это потомственные крымские татары. Поэтому именно это блюдо и стало визитной кулинарной карточкой старого города. Чебуреки здесь подают с пылу с жару. К ним подают также айран и, конечно же, большое количество салфеток. И на заметку, чебуреки в Эскишехире среднего размера, и мяса в них кладут не очень много, поэтому стоит заказать сразу 3 или даже 4 штуки. Приятного аппетита!